Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май урамсенче тӑтӑшах салют, фейерверк, петарда янине сӑнама пулать. Уяв каҫӗнче вӗсен илемпе килекенсен шучӗ тата та ытларах пулӗ. Анчах савӑнӑҫ инкек хуйхӑпа ан вӗҫлентӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ҫӗнӗ ҫул уявне нумайлӑха асра юлмалла илемлӗ те капӑр ирттерес тӗллевпе нумайӑшӗ ҫунакан тата сирпӗнекен хатӗрсемпе усӑ курать. Анчах пиротехника таврашне алла иличчен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Вӗсене интернет уҫлӑхӗ урлӑ, пасарта е урамра мар, ятарлӑ сутма ирӗк панӑ лавккасенчен ҫеҫ туянма юрать. Анчах саккуна хирӗҫлесе ҫак хатӗрсене хӑй тӗллӗн сутакансем те пур. Вӗсене ҫирӗп сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Ҫунакан тата сирпӗнекен хатӗрсем сутма ирӗк илнӗ лавккасен тулли списокӗпе Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма май пур. Пиротехникӑпа усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх пирки те манмалла мар. Енчен те ҫунакан сирпӗнекен хатӗр 3-мӗш класс пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑрать пулсассӑн, ҫак ҫунакан сирпӗнекен хатӗрсемпе усӑ курмалли вырӑнта кӑна усӑ курма юрать. Ҫуртсенчен, йывӑҫсенчен 30 метртан кая мар усӑ курма юрать. Пиротехника хатӗрне ҫӗр ҫине ҫирӗп йӑванмалла мар вырнаҫтармалла. Ӑна тивертсе ярсан вара хӑрушсӑр вырӑна кайса тӑмалла. Анчах чылай чухне пиртен нумайӑшӗ ҫӑмӑлтайланса ҫак йӗркесене уяймасть. Ун пек чухне вара савӑнӑҫлӑ асамлӑ каҫ инкек-синкекпе вӗҫленсе шар кӑтартма пултарать. Салютсем, фейерверксем сирпӗнсе кайма пултараҫҫӗ. Сирпӗнсе кайса вӗсем куҫа лекеҫҫӗ, куҫа лексе куҫа пӗҫертеҫҫӗ, касса яма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вара вӑл куҫ вичкӗнлӗхне чакарать. Енчен те ҫак суран пулчӗ пулсассӑн вӑхӑтра тухтӑр патне каяс пулать. Уявсенче, Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче те Республикӑри клиникӑлла офтальмологи больницинче васкавлӑ пулӑшу кабинечӗ ӗҫлет. Унта кӑнтӑрла та, каҫхине те килме пултарать. Ҫавӑнпа та сиен пулчӗ пулсассӑн вӑхӑтра тухтӑр патне килӗр тархасшӑн. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнни Ҫӗнӗ ҫул уявне савӑнӑҫлӑн кӗтсе илме, нумайлӑха асра хӑварма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Зюков.